Allí al fondo yo Pessoa. Y aquí, playa de Intermares, la playa de los Marrocos. Al otro lado, una placita con pistas para beach tenis y un campo así de fútbol sala, pero bueno, la gente juega todo. Lo que no hay son una cesta de baloncesto para poder jugar.